Baby! Baby! Yo, wow. Oh, into zakho, right isithando sam? Right wena. Right nawe. Sokusela amanzi wena kunayo iklama namhlanje. Sona eklama njani bundishawutile ndingaseli indoda ishawuta ngishade phambi kwabantwana. Bekufuneka nditheni? Hayi nawe. Hayi khayeke naleyo ndikubizela ngaloo nto yo. Into zayizolo ngezayizolo. Jonga baby ne ndifuna undile ecomplex. Kayi nobubheke etown man. Mhlawumbe ezinye izinto ungazifumana ecomplex. Tsawu ku transferela imali uthenga into zalapha endlini ezishotayo. Please chicken, pork, lamb, sausage, mince before yonke enye into uzithenge. Fike izinto ndizibaye fike zibe khona. Awubani lebhe wayi qa. Ubani? Ndiyadlala bu. Hawu uyayithanda imalami. Ndiyadlala. Hawu uyayithanda uyitya imalami. Lo nto uyitya etywaleni. Ayisana. Ayike kodwa baby kushosha kamani ungazithengela mntu wami. Oh yini? Uzondithengele ke mntu wami. Sure. Ndakutransferela imali. Okay. Nato manje mango. Ukhawuleze leya please sithando sami uzungajikelezi. Uzubayeko Sam, uzubayeko Meza. Uke unkuhambe ubingathi ngumntana ndithice phansi ukhawuleze buye ngoku. Uzobuye bo. Please baby. Sure. Ungazilungisa igqithi into engaske wayitsotswana. Yo, ayisana. Kamhle umuntu wami bithuna naye. Sikende nomona nxiphumayo. Yaphambana. Hayibo ubheba kakabuyina. Simbulele. Dani! Simrere! Hi, girl. Anselele kamandi sana ndibuye ubuthongo. Angisozenda zana noqalo. Hayi bethula ntetela kakabuyi. Oko bendimthume etown bamakayocuceza. Ngithume bana maxesha. Ube kukudala ngokusenoba 2 hours igqibile. Westabi wathumba ubuthongo. Okay, kucezeka. What 2 hours? Mama ntana lezi week yathetha ngocentana ngobini Oh hayi yakwazi ukuthi kungabona. Hayi akacingi. Ngiyacentana bathini? Oh, Dani. Hayi soxoxa Dani. Chi. Akawa fukinxelele yona Sam. Uyabona ke nofika apha. Ngeke ngifika apha koSam. Sam. Mantsendo umjonga apha kaMes. Ewe. Nasenda umjonga apha kaMes. Ngasekhaya. Hayi yabona ke Sam. hayi nganyanga. Yo, Sam linxila ingathi ngumuntu wasemzini ensizwe. Yewethu. Hayi andizomxethela ntoni umuntu wami? Hayi ngiyabona. Usam yampalaza umuntu. Oh hayi Dani seyinguwe ke. Nalanyori? Hayi khamba umjonga apha kulanyoni. Future fakho Kambe future. jonga kulanyoni. There is no future. Kambe umjonga apha kulanyoni. Ayikho future life. Nanyori? Anjani? Yo, sana ndezi ndiqhubekayo kule ndlu. Meza! Bakheli! Yes, Sabesa. Meza khawusondele. Mesa wam. Meza uright kodwa? Mary. Yo, hayi Meza andikho right tu. Mesa yinto ngowangabikho right Mesa. Ubani? Utakatani Meza. Utakatani ikrwaleli? Meza. Hayi man Mesa utakatani khange ndimbone bekhe ndambona kodwa ephuma manje ehlapha la ntwana. Meza kaloku bendimiyaleze uba makandile etown. Etown. Okokoko ke Meza ngola xesha bumbona ngalo akabuyina ngoku. Kaloku Mesa umntana lowa inoba uyodlala nabanye abantwana uxolo kodwa Hayi.
uthethe into ezingekhoyo eziphuma ecaleni. xolo mesa Sukuthi ndine-stress ugqiba kwakho uphinde wena undifakele esinye i-stress. khwela ke sa-stress mesa uyokhangela unyana mesa Meza kakunditshekishele mani kakubani kanenetshomi yenu ninxila nayo. inoba kusem Khandijongele mani mesa khandibuzele kuye. khama ndifowunela usem mesa Please mesa. mesa mandifowunela usem thixo iintanga zam inoba ziyanqumla phaa thixo ndilebele ukuhlala endlini kham ndikukhangelele phaa kusem Sam. Athi semwakeni apha. thixo usengqolweni ntangam usengqolweni 14 uyatya thina hayi ntangam mani ndiyakubona uyatya and ndiyezapho ntangam mani khange ulibone elikrwala ndithanda uza nalapho kuwe ntangam alikho apho hayi mani ntangam mani hayi mani liyakhangelwa apha kulo inoba ucimba lilapho kuwe khalikhangela liko lapho kuwe mfondini hayi ke ntangam no hayi ke xa ngekho lapho khange lijikele hayi akho ntwimbi ntangam zawujikela ngoku mna apho ndiyenza zawunxiba ndibhatyam ndijikela apho ntangam sheke hayi mani Mary uthi ntangam khange afike pha Awanduphi utakatani? uyakwaziwa kanguwe ke Mary Hey, hayi andiyazi ke ngoku. Ndiqonda uba inoba uze kuni wahamba nani xa engekho nakuni. Hayi andimazi ba unoba uphi. Sendawubona ngelo xesha afika ngalo melwane. Hayi ndidiniwe ngoku. Ndidiniwe kulungile meze nkosi. Mesa hayi kwazikhethela ke meze yentsathana but ke bye Mesa Ndiyakushiya mna. Ngandazeni. Yo. Hayi ndinqamile ngoku. Into. Andimfumana utakatani. Ngifumana. Ndivela kumelwane. Umeza akamazi. Umeza ufowunela uSam akamazi. Hayini bethunana ngoku le inobuzaza. Ke ngoku umuntu behambe eyokucaza. Ayiwande bani nobuphi incinga zona ngumeza nangu. Because Usem. kalofana. Cendana. Ewe. Dani. Cendana ugodke phi wena. Awande galamini wayipoqe manyana mhlawumbe wayehlele enkazaneni. Ngathi manje kumfundisi. Kami ke ndomjoka nakumfundisi. Mama, unyanisile. Overdo. Wayeluka inkazana. Amva. Wayefika? Hayi khawume bendiyazi bazo kami ke ndomjoka ndiyomjoka umfundisi hayi stop sami soncamela ngoku esi. Mama umfundisi uthini? Ndiyobuza mhlawumbe uye kumfundisi ucela amancedo. Mhlawumbe wenzeke into. Asiyazi. Hayi ke ngoku. Kami simulele ngoku andinid question wa questions ezininzi. Ndine-stress ngoku wami. Ndandimvile wayenuka inwele. Dani, like it doesn't make any sense. Oh. Like lapho ucona wena ngapha sikayendri kumfundisi. Lo uthanda xa kuthanda ayavula amehlo. Phezulu inwele zakho thina. Into enkulu. Wayenezi. Hayi. Yo. Ayifumana nale mali nathi kwami. Bebhatala lamathoda. Yathi sifake kweyito umeza. Meza. Naw sithi abashayela umthetho manje. Mfondini ufuna ntoni abantwana abadala? Abantwana abadala. Oh uzaphendula khawuthindele lepahla. Pendula. Khawule lepahla. Hey. Ufuna ntoni abantwana abadala? Thetha. Usithatha apha isiphindi koqabela umuntu omdala manje. Ngifuna mali. Angasifuna mali manje sithi uthatha apha isibindi sale nto yenzayo. Ngami ingxaki. Mayaza thetha. Uyayiyeka le nto okanye uyaqhubekeka? Ngiyeka ngiyathembisa. Uzayiyeka bani? Ngiyeka. Hey ntanga Mfondini ibhiya ufika zibanda kamandi yaqonda ukunike yakho boss nami ndifuna uthe ya hayi jonga mna nami ndithanda ngento bangabana yabona lena kuthiwa ngo-10-111 ikhawuleze ifike apho but ntangam le uzayibetha uvale ya nale zabetha ndiyivale apho siyakhona kaloku asinawuthi ibhiya kokoko wakhalubhula kulambile uSam unebhotile pha uSam unebhotile pha uSam uyithatha phi imali engaka uSam uhleli nje uzizo uSam ngedide ndihlala apho le
ndabizwa nguMary. uMary uthi le ntwana bhayile kwala ayikho. Yayibona. Uthi ayikho kudala imkile uyinika imali zakhe njengoba mayothenga ntoni Kaloku eselininzi ayibuyanga. inoba kaloku uyihambe yadibana nabanye osaluka kaloku loo nto saluka qopho ntoni into baziqopho ntoni ezinto zabo bayadodisana kaloku. Fandimsela because ndisayosela ibhotile. Mawuhambe umncwane. Hey, wala. Andithi leqa. Eske madoda amakhulu. Hayi kothini kutheni uza kwelicala nje. Yani bahle manitheni sona noke ispray madoda. Siyavasa lokhu siyaphangela mfondini. Anifani notywala tu. Mntangaba kaloku utywala bunexesha labo yonke into inexesha layo. Yandlela etwebeke ngayo le ntwana kaMary. Hayi estate lo. Hayi tata Mfondini ndihambele kuwe mantwana yami. Uhambele kumu? Mntwana. Tata ndine into vele yanqaba. Ayifuni. Intoni mesa wam? Hayi man una 1000 rand uma uzabuyisela ukubuyisela 1000 rand no ndiyacela mesa. 1000 qha mesa. Kaloku mesa ndikucelela qho. Awukwazi ufuna imali kum idlulile ifo. Ndipeya ngefo fondini le ndoda iyazi uba ndipeya ngefo. Akubani umuntu angayaziyo zeplay ngoku kaloku. Ifuna iwaka. Intwana yami guys ukubona uyaqala undisana kunini lapha Hoy mama hayi akubona kuba umhlohlobo fondini. Uyathi manager fondini. Nhlelele mna ndivuka mna. Hayi bada ile 1000. Iqale zasitwebe kosayo ke. Ile 1000 rand. 1000 rand. 1000 card. Iqale zasitwebe kosayo. Ayizabuyisela. Mamela ngebandi naye 1000 rand uyava. But uyakhumbula ndifika apha ndisiza ngegido lomsebenzi ndisithi kuwe nanku umsebenzi thetha phana lo mama wapha ngendwa ukuthi Galamini. ya ndisithi nangwani xele into bangabana wena ufuna umsebenzi wena awusazuphangela ezinkukwini uyaphinda ngoku ufuna imali yenkukhu Ifuna imali kakurukuku. ibambe mntanam Iyanceda kanye yanceda. Hayi kothini kaMary uzosicela. yourself Yayibika isikhathi le ntwana kaMary. Hayi bana. Check it izinto zithini izinto kaloku siyibambile le ntwana. Suka boss. Bathumela ifokola babantu. Bayalibazisa babantu badala amadayisa babantu. Endoda umsebenzi wakho sihamba nawo ngokwenza kantoni. Yonke le mpahla siyiqoqoshile lapha kuthi ithini bandibonile nokhomba ixhalayo. Anamali lo manje. Bakanyuke kaloku boss. Yekutseka wena. Cha no imakamini. Enamali le ndoda. Boss asiwaste ixesha kanjani energy yethu apha. Hey, sephuma. Bum. That's useless man. Njengoba qiniseka bamba la awuzana lapho ngaxhumana namthe. Buma. Useless. Ngana nabantu abadala wena manje. Qoqo. Hawu. Dani. Bishop. Yo. Kujulile Bishop. Dani kuthiwa utata kulahlekile. Izela ngithandazela lonto Dani. Ubangaba ifitholakala imvana malusolungileyo. Hayi nobuyile Lonto Dani. Nobuyile bayithatha ngehamba. Nobuyile zile. Nombiyodlala nabanye abantwana semncinci lamfana. Kodwa Dani umfana onomfazi okunyazelekile bangabe ahambe aphinde abuye Dani. Afundisa ndihambelanga loo nto mna. Uthini Dani? But befundiswa bethizofuna bana 1000 rand naye bakuyo. Hayi Dani, hayi. Dani imali ayikho kwaye nezishumi khange zibethwe Dani. Nawe Dani apha endlini ungene langathi ungunogayoyo. Andikhumbuzi mina yodwa. Mina yodwa Dani. Athi ngoma, athi dlalo. Wena nogayoyo uye waphetheni wathunga namo ndiye waphethe nja uye wayisaphi uye wayisedla Dani mntana khumbuza nogayoyo khumbuza nogayoyo khumbuza nogayoyo oh
mani usolungileyo ngenelela Thixo kaAbraham ngenelela msindisi wam sonina nini ngenelela Thixo kaAbraham ngenelela bawo kodwa sifela inkosi yethu Yesu Kristu Yes ngalakatha siweste ixesha lepetroli yonke into lenwana lena yasikwaleta lenwana le ngeke ibhatele time is money mfowethu time is money lo mfana asiphinde senze phone call naye please uyamlanda uza naye kuma ephila no pay back time yeah pay back time time is money boss siyamlanda uza naye ephila sure boss